Simna Tongmakari constituency ni bisingo khopjaknai Shorod Chowdhury Village Committee no khagwi tabukni ADC hapang twisa kuphur VC swnamphikha borokno naiwi. Kwtal khe VC manlaimani bagwi o amchaini lukurokno twi miya hambai panda songchajakkha Shorod Chowdhury VC o. Pandao narwai wngwi thangwi manjagwi kha TTAADC ni EM Rabindra Debbarma, tai tongkha montri Brishaketu Debbarma no khobwi amchaini juda juda Tipra Mothani tangkra adong tai TWF ni adongjwk Sibanjali Debbarma songrok. Pandani bisingtwi 200 jona hai VC amchaini chakra lukurokno rignai bakjakkha, tai abono twino hambai pandao khartwng wngwi bachakha. Shorod Chowdhury Village Committee o kaisa hambai panda. Wngya khe ba hambai pandani logi logi chini oroni jara boyosko bwrwirokno chwng 200 family ni se kwbang. Borokno tini chwng oro rignai rijakkha. Tamoni bagwi hambai panda hwnmale chwng TTAADC hapang mo VC o mongkha jottoni sai Hejamara RD block ni bisingo village committee kotor. Oro total prai nainaimani 3000 ni se kwbang voter. Hingke jar karone area basno kotor 11ta, oro prai soita ward. Hingke obono taklai chwng TTAADC jehetu demarcation khaijakha village committee 557 tani bisingo, 87 tani bisingo tabuk prai 700 ta moto tai 113 ta chwng bari rikha. Aboni bisingo o Shorod Chowdhury VC no alada mane khagwi oro Twisa Kuphur village committee khlaijakha. Amo bagwino tini o elakani bororok hambai panda khainani bagwi chwngno ringkha. Hingke oro borok kwbangma phaikha. Tini tongo chini borom gwnang montri Brishaketu Debbarma, Sibanjali Debbarma, TWF ni chini central GS, tai block committee ni president, tai joto oroni leaders rok chwng ek loge phaiwi tini chwng oro manwi rok kisa baklaikha, rignai rok. Hingke omo hai khe no chwng thinango bo o elaka no unnoti khlaina bagwi lama, current, school joto dige no chini mokol chwng kaijak, ebong oro o Katasora je SB school tongmani oboni or thwng nokhla no bo adunik ni kaisa sports ni bisingtwi kaisa stadium khaina bagwi chwng already chini minister Tinku Rai, sports minister no bo chwng onurodh khaijak, abo khub positive o tongo. Omo hai khe chini Simna elakani joto elaka o tabuk swk jora chwng chaita kwtal VC mankha. O chaita VC no chwng jaga jaga tini mono puila hambai panda. Omo hai khe tei baki rogo bo chwng thangwi nai chwng hambai panda nai. Omo ekmatro sombhob wngkha chini bubagrani dagimung bai, bubagrani chaitokmung bai, bubagrani ichha bai se tini o samungrok wngwi tongo. Oro prai rijakha 200 tar moto bwrwichwk rokno chwng rikha. Bwrwichwk yaphano jara tagwi maya. Aboni age to chwng khwtwng ribaikha, tini khwtwng chwng rikha.